Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no zoo siab kuv Hmoob Legend yuav rov qab los hais ib zaj dab neeg rau nej sawv daws tau mloog. Zaj no yog ib zaj dab neeg Meskas uas kuv nrhiav tau, nws kuj tu siab kawg nkaus. Yog li thov caw nej sawv daws nrog kuv mloog seb nws ho tu siab npaum li cas txog ntawm txoj kev sib hlub. Lub yim hli ntuj vas thib 8, hnub ntawd yog hnub David tau nug kuv hais tias kom kuv ua David tus hlub los yog tus hluas nkauj. Kuv tseem nco ntsoov yam li nyuam qhuav yog nag hmo xwb uas David tau nug kuv. Thaum ntawd kuv tsuas muaj li 15 lub xyoos, tab tom nyob rau hoob 10. Kuv kuj xav hais tias David yog kuv thawj thawj tus hlub thiab yuav yog kuv tib tug hlub nyob rau kuv lub neej xwb. Wb txoj kev sib ntsib, wb twb sib ntsib puag thaum wb nyob hoob peb lawm. Wb tau cog kev phooj ywg coom kuaj wb los kawm high school ua ke. David yog ib tug neeg zoo nraug heev thiab ib tug neeg tshaj lij tshaj plaws los yog ntse tshaj plaws nyob rau peb lub tsev kawm ntawv. Nws tus yeeb yam, nws tus cwj pwm los yeej zoo, yog li thiaj ua tau rau txhua leej txhua tus kuj nyiam David thiab. Kuv los kuj tsis nkag siab hais tias yog vim li cas David ho tau xaiv kuv. Kuv yog ib tug ntxhais tsis loj tsis siab, lub cev ntaj ntsug tsis zoo pes tsawg. Kuv tseem coj iav thiab. Kuv los kuj tsis yog ib tug ntxhais kawm ntawv muaj koob nrov npe nyob rau peb lub tsev kawm ntawv. David thiab kuv, wb txoj kev sib nkag siab sib to taub nws loj heev. Qee lub sij hawm wb txoj kev xav xwb los tus tod twb paub hais tias yog li cas lawm. Nws paub txhua yam txog ntawm kuv, kuv los paub txhua yam txog ntawm nws thiab. Nws yog ib tug neeg uas kuv ntseeg tau yooj yim heev. Kuv tsis tau xav hais tias muaj ib hnub nws yuav rhuav tshem kuv txoj kev ntseeg nws. Kuv kuj tau lees hais tias puag thaum kuv tseem yau me, kuv muaj ib txoj kev npau suav hais tias muaj ib hnub twg kuv thiab David wb yuav tau nyob ua ke ua tas ib txhis. Kuv yuav ua nws tus nas ej, nws yuav ua kuv tus phaj ej, nyob sib sib hlub mus tsis tag tsis kawg. David yog ib tug neeg txawj xav heev, txhua yam nws ua kuj muaj nuj nqis. Kuv tseem nco ntsoov thawj thawj zaug David tau muab ib qho khoom plig rau kuv, yog ib lub me nyuam thawv. Nws tau hais rau kuv hais tias lub thawv no tsis yog lub thawv dog dig mog. Lub sij hawm twg yog kuv tsis nyob no, koj xav nrog leej twg tham los koj xav nrog kuv tham, koj cia li qhib lub thawv no xwb, koj hais txhua yam nyob rau ntawm koj lub hlwb tso rau hauv lub thawv no, ces lub thawv no yeej xa tuaj rau kuv, kuv yuav hnov txhua yam koj tau hais. David yog ib tug neeg zoo nraug thiab muaj koob nrov npe nyob rau ntawm peb lub tsev kawm ntawv. Yog li txhua qhov chaw David wb mus, yeej muaj cov hluas nkauj los ntsauv coob coob. Txawm zoo li ntawd los kuv tsis ntshai, vim kuv paub zoo hais tias David lub siab twb nyob rau ntawm kuv xib teg lawm, yeej yuav tsis muaj hnub kuv yuav plam David li. Kuv txoj kev xav no, kuv tau xav yuam kev lawm. Xyoo ntawd yog xyoo ua kuv lub neej nphau, ua kuv yog ib tug neeg zoo siab tshaj plaws, tau tig mus ua ib tug neeg tu siab tshaj plaws. Xyoo ntawd yog xyoo mob tshaj plaws rau ntawm kuv lub neej uas kuv tsis tau mob dua li. Hnub ntawd nws tshav ntuj nrig, txhua yam David tau hais rau hnub ntawd tseem nyob nraim rau hauv kuv lub hlwb. Lub sij hawm ntawd tab tom yuav txog 7 moos tsaus ntuj, kuv tab tom taug kev mus rau tom park raws li David wb tau teem tseg. Thaum kuv mus txog tom park, kuv pom David sawv rau tod. Kuv ntsia nws lub ntsej muag ua tau kuv ceeb thiab ntshai, thiab xav hais tias zoo li muaj qee yam nws tsis yog lawm. Hnub ntawd yog hnub kuv hnov David hais plaub lo lus uas kuv tsis xav hnov nyob rau hauv kuv lub neej. David hais tias, wb yuav tau tham. Thaum nws hais li no, kuv lub siab poob nthav, kuv ib ce pib xob plaub. Kuv thiaj teb David lub suab tshee tshee hais tias, ua li. David kuj tau tuav kuv tes coj kuv mus zaum tom cov hav nyom. David ntsia ncaj nraim rau kuv ob lub qhov muag. Kuv tsis kam ntsia vim kuv tsis xav pom hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim. David hais tias, kuv muaj dab tsi kuv xav qhia rau koj. Kuv paub hais tias yuav ua rau koj tu siab thiab ua rau koj chim, tab sis thov koj mloog kuv hais tas tso. Lub as thiv tas, kuv mus koom kuv ib tug phooj ywg txoj kev lom zem los yog lub party. Kuv kuj mus ntsib ib tug hluas nkauj, nws lub npe hu ua Ann. Thaum David hais li no, kuv lub siab quaj dhi. Tom qab lub party, kuv nrog nws tham, kuv kuj paub nws zoo zog lawm thiab. Tej zaum kuv qaug kev hlub rau nws lawm. Kuv paub hais tias qhov no nws yuav tsis ncaj ncees rau koj, tab sis qee lub sij hawm nws muaj qee yam tshwm sim uas yus tus kheej yuav tswj tsis tau. Kuv thiaj tau rub kuv lub siab ntsia ntsoov David ob lub qhov muag uas txuj luag thiab nug nws hais tias, koj nrog nws koj puas zoo siab? Kuv xav kiag rau hauv kuv lub hlwb hais tias ua cas yuav nug tau tej lo lus ruam ua luaj li. Tab sis lub sij hawm ntawd kuv tsuas xav tau tawm li ntawd xwb, xav tsis tau dab tsi lawm. David teb kuv hais tias, kuv zoo siab kawg. Tsis yog hais tias thaum kuv nrog koj kuv tsis zoo siab, tab sis thaum kuv nrog Ann, cuag li kuv nyob ib lub ntuj tshiab lawm. Koj puas paub hais tias qhov ntawd pes tau li cas? Kuv thiaj tau teb David hais tias kuv paub thiab kuv nkag siab. Sab nraud lub ntsej muag lam luag ntxhi, tab sis sab hauv nws mob heev. David cov lus ua rau kuv lub siab yam li muaj ib tug neeg muab rab riam muab kuv lub plawv hlais ua ob peb daim, es rov qab muab cuam rau kuv lub ntsej muag, ua rau kuv mob heev. Yog li kuv hais rau David hais tias txij hnub no mus koj tsis txhob nco txog kuv lawm mog. David tau hais rau kuv hais tias qhov no yog nws txoj kev txiav txim siab lawm, thov kom kuv zam txoj kev dav rau nws. Yog li David thiaj sawv los nwj kuv sab plhu ua zaum kawg, ces nws cia li mus lawm. Kuv tseem zaum rau qhov chaw qub, kuv lub siab mob heev, ob lub qhov muag o nkoos lam, kua muag ntws si. Lub ntiaj teb kuv ib txwm paub cia li yaj ntshis lawm. Kuv yuav tsis paub txoj kev luag li yav tas ib zaug ntxiv lawm. Txij no mus, ntshe kuv yuav nyob nrog txoj kev tu siab lwj siab lawm xwb, vim tus neeg kuv hlub nws ploj mus lawm. Kuv thiaj tau tsa kuv ob lub qhov muag saib David taug kev mus. Kuv yuav nco ntsoov lub sij hawm ntawd mus ib txhis. Kuv tau zaum thaj chaw no tsis paub hais tias ntev los luv. Tej zaum yeej tau ib ob xuab moos, tej zaum kuj yog ib ob nas this xwb los kuv tsis paub. Kuv los kuj tsis tau maj yuav rov qab mus tsev thiab, vim tseem mus los yuav tsis muaj neeg nrhiav kuv lawm. Ob peb lub hlis tom ntej, txhua yam kuv ntsia zoo li plooj plooj lawm xwb. Kuv cia li tawm tsev kawm ntawv tsis mus kawm ntawv, cia li muab kuv cov phooj ywg tso tseg tas. Kuv cia li tsis noj mov, tsis nrog leej twg tham. Txhua txhua hnub kuv tsuas zaum ntawd nyob nrog txoj kev mob. Txoj kev mob nws mob dhau lawm, kuv tiv tsis tau, kuv ua tsis tau lawm. Txhua txhua hmo kuv quaj coom kuaj kuv cia li tsaug zog lawm xwb. Xav txog lub sij hawm thaum David wb tseem nyob ua ke, kuv xav txog txhua txhua zaus nws tau nwj kuv, nws tau puag kuv, txhua zaus wb muaj kev lom zem kev zoo siab, txhua zaus wb tau luag, ua rau kuv xav hais tias yog kuv tau ua dab tsi yuam kev lawm, tus neeg kuv hlub thiaj li plam mus. Nyob nyob tos nco twb tsis nco qab xav, lub sij hawm twb dhau mus tau lawm ib xyoos uas thaum David tau tso kuv tseg. Kuv yeej tseem nco qab ntsoov David. David thiab Ann nkawd lub neej yeej mus zoo kawg lawm. Nkawd yeej cuag li sib yuav tsis tau sib yuav tab sis yeej nyob ua ke. Kuv pom tau hais tias David thiab Ann nkawd lub neej yeej zoo siab, kev kaj siab heev, thiab pom tau hais tias David yeej hlub Ann tshaj plaws. Tab sis qhov Ann ua David zoo siab ntawd ua rau kuv khib, kuv chim, kuv npau taws, thiab ua rau kuv vwm. Muaj qee lub sij hawm kuv xav kom David tsis txhob muaj kev zoo siab, kev kaj siab. Kuv xav thiab kuv thov kom muaj ib hnub David ho dhuav Ann, es David ho tig rov qab los rau kuv. Kuv khib thiab kuv ntshaw txhua yam Ann muaj tam sim no, vim yog tsis muaj Ann, txhua yam ntawd twb yog kuv teej kuv tug lawm. Muaj qee lub sij hawm kuv kuj tau ntsib David thiab Ann nkawd rau tej yam kab yam kev. Nkawd pom kuv los nkawd twb tsis nkag siab hais tias kuv xav li cas, vim kuv lub ntsej lub muag nyob luag ntxwb ntxhi. Txhua zaus tib neeg pom kuv los lawv twb cwj tsis tau kuv lawm thiab, vim kuv tus kheej kuv hloov tag nrho lawm. Kuv txawm tib neeg yuav xav li cas txog rau ntawm kuv los kuv tsis khev, tib neeg saib tsis taus kuv los kuv tsis xav li cas. Yeej tsis muaj ib tug neeg yuav to taub thiab nkag siab txog kuv txoj kev mob li. Sawv daws kom kuv mus thov Vajtswv pab kuv, tab sis kuv hais rau lawv, tsis muaj dab tsi. Lub ntiaj teb no ua cas txoj kev mob yuav mob mus tsis txawj tag. Txoj kev mob yam li ib txoj kev tsim txom uas rab riam pheej yuav nkaug koj lub nrab qaum, ua dab tsi los nws yuav nrhiav kom tau koj lub nrab qaum xwb. Yuav luag txhua txhua hmo, kuv muab lub thawv uas David tau muab ua khoom plig rau kuv coj los khawm ruaj ruaj ze ze rau ntawm kuv lub plawv, vim qhov chaw ntawd yeej yog qhov chaw nws ib txwm nyob. Tab sis kuv kuj ntshai qhib, kuv ntshai tsam kuv muab qhib David cov lus David tau hais rau kuv rov qab khiav nplawm ntiag los rau kuv, ces kuv yuav ua tsis tau. Kuv xav hais tias kuv quaj tau ib lub xyoos no, yog kuv khawm kuv cov kua muag tseg, ntshe nws twb nyab tau peb lub teb chaws Amelikas no lawm. Kuv xav hais tias kuv dag, tab sis tu siab kuv tsis yog dag. Yog muab khawm tiag tiag, ntshe yeej yuav nyab tau teb chaws Amelikas no tag nrho lawm. Muaj qee lub sij hawm los yog qee hmo, kuv hnov tau hais tias David tseem zaum ntawm kuv ib sab. Qhov mob tshaj plaws yog kuv xav li ntawd, tab sis kuv yeej paub hais tias David nyob qhov chaw kuv ncav tsis txog. Thiab txoj kev mob yog mob thaum tus neeg ntawd nyob kiag rau ntawm koj xub ntiag, koj yuav ncav tes mus kov nws los koj paub hais tias nws tsis yog koj tug lawm. Lub 4 hlis ntuj vas thib 15, hnub ntawd kuv thiaj li txiav txim siab rau kuv tus kheej hais tias ntshe kuv yuav txov kuv txoj sia. Kuv tiv tsis tau txoj kev mob no mus ntxiv lawm. Lub neej no nws tsis muaj nuj nqis dab tsi thaum twb tsis muaj David nrog kuv nyob. Kuv nyob los tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Txawm kuv tuag los yeej yuav tsis muaj neeg nco qab thiab tsis muaj neeg khes txog kuv. Yog li kuv txiav txim siab hais tias lub 8 hli ntuj vas thib 8 yuav yog hnub zoo caij zoo nyoog rau kuv txo kuv tus kheej es tsis nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Ua cas lub sij hawm yuav khiav qeeb ua luaj li. Kuv ua hnub ua hmo, xyuas lub caij lub nyoog, xyuas hnub xyuas hmo, thaum twg mam li txog lub 8 hli ntuj vas thib 8. Ib hlis dhau ib hlis, lub 5 hlis, lub 6 hlis, lub 7 hlis kuj los dhau lawm zuj zus. Tshuav ib hlis lawm xwb uas kuv yuav tau tiv txoj kev mob no, ces txhua yam nws yuav tas lawm, kuv yuav tsis muaj mob ntxiv lawm. Kuv yuav pab nyob ib lub teb chaws uas tsis muaj txoj kev mob siab ntxhov plawv, thiab kuv yeej paub hais tias kuv yuav nco nws heev. Tab sis txawm li cas los kuv zoo siab hais tias kuv yuav pab nyob thaj chaw rau saud, yuav ntsia los rau ntiaj teb, yuav luag thiab txhawb nws txoj kev zoo siab thiab nws txoj kev ua neej nrog rau Ann. Lub 7 hli dhau lawm zuj zus, txoj kev mob thiab cov kua muag yeej ntws tsis txawj tu. Kuv paub hais tias kuv tsis muaj sij hawm lawm, tab sis kuv yuav qhia tsis tau rau David txog ntawm kuv lub hom phiaj, vim kuv tsis xav ua kom David thiab Ann nkawd lub neej puas. Kuv pom nws txhua txhua hnub los cuag li nws yeej tsis pom kuv kiag li. Kuv kuj tau soj David txhua txhua hnub raws nws qab kom kuv paub hais tias nws mus dab tsi thiab ua dab tsi txhua txhua hnub, es kom kuv thiaj li pom nws. Yog vim li cas kuv thiaj ua li? Kuv ua li ces haj yam ua rau kuv txoj kev mob thiab tu siab haj yam loj xwb. Yog vim li cas? Ua cas kuv yuav mus ruam ua luaj? Tab sis ntshe kuv xav, kuv tseem tso tsis tau kuv txoj kev hlub uas David wb ib txwm muaj nyob ua ke. Kuv tseem hlub nws tshaj plaws, tshaj txhua txhia yam nyob rau ntiaj teb. Txawm David tsis pom kuv los kuv ntseeg tau hais tias hauv David lub siab, David tseem hlub kuv ib qho me me. Lub 8 hli ntuj vas thib 1, kuv hnov tau hais tias kuv lub sij hawm nyob rau ntiaj teb no yuav xaus tiag tiag. Hnub no kuv kua muag teeb yees ntws si, kuv ntsia David thiab Ann nkawd sib tuav tes mus church. Tsim nyog tiag kuv yuav tsum zoo siab rau nws, vim nws nrhiav tau txoj kev hlub nyob rau hauv nws lub neej lawm. Tab sis txawm npaum no lub xyoo twb los dhau lawm, los kuv yeej tsis zoo siab rau nws li. Yeej tsis muaj ib leej twg yuav nkag siab kuv txoj kev xav. Kuv ntxub Ann vim Ann tau nyiag nws mus lawm. Kuv ntxub David vim David ho tsis xaiv kuv es ho xaiv Ann, ua rau kuv chim heev, chim tshaj plaws. Tab sis kuv txoj kev chim yuav ua tau li cas? Lub 8 hli ntuj vas thib 7, tag kis yuav yog hnub kuv tuag tiag tiag. Hnub kuv yuav tuag yuav tsum yog lub 8 hli ntuj vas thib 8, vim rau xyoo dhau los yog tib hnub ntawd uas David tau nug kuv kom kuv yog nws tus hlub. Ho yog tsib xyoos dhau los rau tib hnub ntawd uas David tau ua kuv siab ntsws lwj tas. Txhua tsav txhua yam tshwm sim rau lub 8 hli ntuj vas thib 8, kuv txoj kev txo kuv tus kheej los yuav poob rau lub 8 hli ntuj vas thib 8 ib yam thiab. 8 hli ntuj vas thib 8, kuv noj tshuaj ntau heev, kuv thiaj li zaum tos mloog kuv lub neej txoj sia yau lawm zuj zus. Kuv zaum ntawm kuv lub txaj thiab thiaj li los muab kuv zaj neej neeg no sau kom tiav los xaus li no. Kuv hnov hais tias kuv tus kheej nws nkees heev lawm, kuv paub zoo, kuv tshuav li ib ob xuab moos ntxiv lawm xwb. Yog li, kuv thiaj li sawv los zaum, los xav txog txhua yam, txhua yam txoj kev zoo siab David thiab kuv wb tau muaj nyob rau xyoo ntawd. Xav txog thawj thawj zaug wb tau sib nwj, thawj thawj zaug nws tau puag kuv, thiab xav txog txhua yam khiab pes daws rau hauv kuv lub hlwb. Kuv mloog kuv txoj sia yau lawm zuj zus tiag tiag. Yog li kuv tau muab lub thawv uas David tau ua khoom plig rau kuv coj los kawm ti ti rau ntawm kuv lub siab. Nyeem txhua lo lus kuv muag teev yees rau ntawm kuv ob lub qhov muag. Kuv vam thiab cia siab hais tias dhau hnub no kaj ntug tag kis, David tseem yuav nco thiab xav txog kuv thiab. Kuv quaj zaum no, kuv yuav quaj ua zaum kawg, tab sis tshuav ib yam kuv yuav tau ua thiab. Yog li, kuv thiaj li ntaus xov tooj hu David ua rau zaum kawg. Thaum kuv hu David, nws kuj teb nws lub xov tooj. Kuv hais rau David hais tias, kuv xav nrog koj tham sai li sai tau, es thov koj tuaj ntsib kuv. Ces kuv muab xov tooj khwb lawm, kuv thiaj li nyob tos. Tib pliag xwb, David kuj tuaj txog. Thaum David tuaj txog, nws pom kuv, nws yeej paub hais tias muaj dab tsi tsis yog lawm, muaj dab tsi ua nws txawv txav. Yog li, thaum David los rau ntawm kuv, kuv thiaj li plhws nws lub ntsej muag. Kuv ntsia zoo li nws kuj poob ob peb lub kua muag thiab, yam li nws nkag siab hais tias kuv yuav hais dab tsi rau nws. Kuv hais rau David hais tias, kuv lub caij lub nyoog nyob rau lub teb chaws los yog lub ntiaj teb no, nws yuav xaus lawm mog, es kuv yuav tso koj tseg. David hais tias, koj txhob hais li ko, koj puas nco qab koj cov lus thiab kuv cov lus uas wb tau cog tseg? Kuv thiaj tau teb David hais tias, nco kawg, ib yam li koj cov lus koj tau cog tseg hais tias koj thiab kuv yuav sib hlub nyob ua ke mus ib txhiab ib txhis tsis muaj hnub kawg. Txawm li cas los tom qab kuv mus lawm, kuv xav kom koj nyeem kuv phau ntawv diary no thiab kom koj nkag siab txhua tsav txhua yam. Kuv thiaj li taw tes rau kuv phau ntawv diary uas yog phau ntawv kuv niaj hnub sau txog kuv lub neej. Ua tsaug koj tseem tuaj saib kuv ua rau zaum kawg ua ntej kuv yuav sawv kev mus. Kuv ntshai txoj kev tuag tsam kuv tuag ib leeg es tsis muaj neeg pom. Yog li, txhua txhua hnub tau tsib xyoos no, yeej tsis tau muaj ib leej twg qhia rau kuv hais tias lawv hlub kuv. Yeej tsis tau muaj leej twg hais rau kuv hais tias kuv tseem ceeb thiab kuv muaj nuj nqis. Tsis muaj neeg khem txog kuv. Txawm li ntawd los nws tsis ua li cas. Thaum kuv plam koj, kuv lub neej plam tas txhua yam, tsis muaj neeg hlub, tsis muaj neeg khem, thiab tsis tseem ceeb rau ib leej twg li lawm. Tau tsib lub xyoo no, kuv kuj siv zog rub kuv lub siab kom kuv tiv tau, kom kuv ua tau. Tab sis txij no mus kuv tiv tsis tau, kuv ua tsis tau lawm. Es kuv thov txim vim kuv ua tsis tau li wb cov lus cog tseg. Fiona, kev tham kua muag kev ntws. David thiab Fiona thiaj hais rau David hais tias, koj tsis txhob quaj, kuv tsuas xav kom koj nrog kuv zoo siab ib zaug ua zaum kawg. Ua ntej kuv yuav sawv kev mus pib kuv lub neej tshiab. Koj puas paub, tam sim no yog thawj thawj zaug ntawm tsib lub xyoos uas kuv thiaj li luag tau thiab thiaj li zoo siab. Vim zaum no koj yuav tuaj saib kuv ua zaum kawg, tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua kuv zoo siab tshaj qhov koj tuaj xa kuv sawv kev mus mog. David hais rau Fiona tias, Fiona, kuv los yeej hlub koj heev. Thaum nws hais li no, hauv nws lub suab, Fiona yeej paub hais tias hais tau lub suab yam li lub siab mob mob kawg. Fiona hais tias, koj lam hais xwb, koj twb tsis yog hais tiag tiag. Koj tsuas hais kom kuv zoo siab txog kuv lub neej xwb. Txawm koj dag xwb los kuv ua koj tsaug. Qhov no nws muaj nuj nqis heev rau kuv uas koj tau hais li no. Txawm kuv mus lawm los kuv paub hais tias kuv txoj kev ntshaw nws muaj tseeb lawm. Tam sim no kuv yuav mus tau luag ntxhi, vim nyob hauv lub ntiaj teb no kuv paub hais tias muaj ib tug neeg uas nws tseem hlub kuv, es ua koj tsaug. Tsis ntev tom qab ntawd, Fiona thiaj li tau tso lub ntiaj teb no lawm. Thaum Fiona tso lub ntiaj teb no tseg, David kuj pais muab Fiona phau diary thiab ob peb nplooj ntawv uas nws sau tseg rau David ua ntej nws yuav txov nws txoj sia. Cov lus no yog Fiona cov lus kawg uas nws tau sau rau David. Nyob zoo David, tej zaum koj yuav yog tus neeg kawg uas kuv yuav tau tham nrog ua ntej kuv tso lub ntiaj teb no tseg, vim lub neej no nws tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Kuv thov txim uas kuv ua tsis tau li wb cov lus cog tseg. Nws muaj ntau yam uas tshwm sim rau kuv uas koj tsis paub. Kuv tsis xav los cuam tshuam thiab ua koj lub neej puas tsuaj, vim koj lub neej nrog Ann nws zoo heev. Txij li lub sij hawm tsib xyoos dhau los uas koj tau ntsib kuv nyob rau tom park thiab qhia txhua yam rau kuv txog Ann, kuv lub neej nws nchuav nws nphau yam li kuv nyob hauv dab teb lawm xwb. Koj qhia rau kuv hais tias koj xav tso kuv tseg, nws mob kuv tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi yuav mob tshaj. Tsis muaj ib lo lus yuav los piav tau los yog qhia tau kuv txoj kev xav. Kuv lub siab ntsws raug tsim txom. Txhua txhua txoj pa kuv tau ua, nws mob kuv heev, vim kuv paub hais tias koj yuav tsis yog kuv li lawm. Txoj kev zoo siab, kev kaj siab, nws tau plam thiab nws tau khiav tawm ntawm kuv lub neej. Yog li kuv thiaj li txiav tau caiv kuv tus kheej tawm ntawm txhua leej txhua tus. Kuv nyob rau txoj kev lwj siab ntxhov plawv txhua txhua hnub. Kuv tsis muaj leej twg yuav nrog kuv tham uas kuv yuav qhia tau kuv txoj kev nyuaj siab. Koj puas paub, 5 xyoos dhau los kuv nyob lub neej zoo li ntawd tiag. Nyob lub neej tsis muaj siab, tsis muaj ntsws, tsuas muaj tib qho uas ua rau kuv lub plawv dhia. Qhov ntawd yog vim kuv tseem hlub koj. Tab sis hnub no nws mob dhau lawm, kuv ua tsis tau. Yeej tsis muaj ib hnub uas kuv nyob kuv tsis xav txog txoj kev tu siab. Koj puas paub, kuv txaus siab ua txhua tsav txhua yam kom koj rov qab hlub kuv ib zaug li rau lub xyoo dhau los uas koj tau hlub kuv. Txawm hais tias koj hlub kuv rau tib hnub xwb los kuv zoo siab lawm. Kuv txaus siab muab txhua tsav txhua yam los pauv kom kuv los ua tau en nyob rau koj lub neej. Koj puas paub, txhua txhua hmo kuv quaj xyoo quaj kuv tsaug zog kiag. Kuv yeej xav txog thiab muaj txoj kev npau suav hais tias wb lub neej yav pem suab yog wb tau nyob ua ke, nws yuav zoo li cas, wb yuav zoo siab npaum li cas, thiab wb ua dab tsi lawm. Tab sis tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua mob kuv siab tshaj plaws. Qhov ntawd yog thaum pom koj nrog en. Tab sis yog koj xav hais tias en yog koj tug, koj yog en tug, yog li thov coj lus rau kuv, lub neej pem suab koj txhob ua mob en. Hnub uas koj txiav txim siab khiav tawm ntawm kuv, yog hnub nyuaj tshaj plaws rau kuv lub neej yav tas los. Kuv ib txwm xav paub hais tias lub neej tom qab peb tso lub ntiaj teb no tseg, nws yuav zoo li cas. Tab sis tej zaum tsis ntev no kuv yuav paub lauj. Kuv thov kom koj ua lub neej nyob ntev ntev koj kaj siab, ua ntej koj yuav los koom kuv. Tam sim no kuv txiav txim siab zam txim rau koj thiab zam txim rau en, tshwj xeeb rau koj vim koj tsis xaiv kuv. Kuv nyuam qhuav paub hais tias kuv yuav tau zam txim rau koj, kuv thiaj ua lub neej kaj siab. Yog li kuv zam txim rau koj lawm, kuv thiaj yuav mus pib kuv lub neej tshiab rau lwm lub ntiaj teb, lwm lub teb chaws. Yog koj xav paub hais tias vim li cas kuv pheej tseem khaws koj lub thawv uas koj ua khoom plig rau kuv, qhov kuv khaws no yog vim nws tsuas yog tib yam khoom uas koj tau muab rau kuv xwb. Thaum kuv khaws lub thawv no ti ti rau kuv lub siab, ces twb cuag li koj nyob kiag ntawd los yog kuv khaws koj lawm. Thaum kuv pom lub thawv no ces cuag li kuv pom koj, es kuv thiaj li muab lub thawv no khaws cia txog niaj hnub no. David, tsis tsim nyog kuv kom koj nyeem kuv cov ntawv no, tsis tsim nyog kom koj mob ib yam li kuv mob. Tab sis kuv tsis xav tuag ib leeg, kuv ntshai tuag ib leeg. Yog li kuv thiaj xav kom koj koom kuv rau lub sij hawm no. Ua tsaug uas qhov koj tau qhia kuv hais tias kev hlub tiag yog dab tsi. Txij no mus tsuas koj zoo siab xwb ces kuv zoo siab lawm. Tom qab kuv tsis nyob lawm, thov koj coj lub thawv no nrog koj khaws cia, pab khaws cia rau kuv thiab pab sau kuv zaj neej neeg no kom nws xaus. Ua tsaug, kuv lub sij hawm yuav tas lawm tiag tiag. Nyob ntawm kuv txoj kev xav los yog kuv qhov uas tom qab kuv tuag, kuv xav kom nej muab kuv lub plawv tshem es txhob pub nrog kuv lub cev. Nej muab, koj pab muab nws hlawv, tab sis txhob hlawv ua ke. Kuv xav kom koj muab kuv lub plawv los yog cov hmoov, thaum koj hlawv kuv lub plawv koj muab cov hmoov nqa nrog koj. Ho ntawm kuv lub cev ces koj coj mus w zoo zoo rau ib qhov chaw. Qhov no thiaj qhia rau kuv hais tias kuv lub siab mos mos muag muag, nws yeej tsis tsum txog nws txoj kev uas nws hlub ib tug neeg. Nws yeej tsis tsum txog txoj kev hlub rau yav pem suab. Es thov koj nqa kuv lub plawv mus David. Kuv thov kom koj thiab Ann nyob lub neej kaj siab lug, zoo siab lug tawm plaws hauv kuv lub plawv tuaj, thiab nco ntsoov muaj kev luag thiab kev sib hlub mus rau yav tom ntej na. Sau npe. Thaum David nyeem tsab ntawv no tas, kuj mob nws kawg nkaus. Nws kuj tsis tau xav txog hais tias txoj kev nws ua ntawd yuav ua rau Fiona mob tau npaum no txog ntua qhov nws txoj sia. Ua cas kuv yuav ruam ua luaj, David xav rau nws tus kheej. Yog vim li cas kuv thiaj muab nws tso li no? David tau quaj thiab xav kom nws tig tau lub sij hawm rov qab es nws nrog Fiona thiab Fiona yog ib tug neeg zoo uas nws tau khawm nws cov lus cog tseg cia. Nws tseem tsis tau tseg txoj kev uas nws hlub David. Txawm David twb tsis nrog nws lawm los nws yeej tseem hlub David tas zog. David tau ua Fiona lub siab puas siab ntsws lwj tag. David hais tias peb ua neeg nyob, cov dab neeg uas nws xaus hais tias happily ever after los yog sib hlub zoo siab mus tas ib txhis, nws tsis muaj tseeb, cov ntawd tsuas yog nyob rau hauv dab neeg xwb. Saum neej no txoj kev sib hlub yeej tsis muaj hnub xaus. Thaum David tau pom David lub thawv, qhov ntawd ua rau David nco Fiona kawg nkaus hais tias Fiona ib txwm tsis tau tso David tseg. David tu siab qhov hais tias ua cas David ho ua tsis tau li Fiona ua, es hlub Fiona twj ywm ib yam li Fiona tau hlub David. Txawm hais tias Fiona twb tsis nyob lawm los David yeej tseem hnov tau hais tias Fiona tus ntsuj duab ntsuj plig tseem nyob ib pawg ncig rau ntawm David. David thiaj li txiav txim siab hais tias yuav muab Ann tso tseg, vim Ann thiab David, David yeej tsis tau hlub Ann tiag tab sis David nyiam Ann xwb. David thiaj li muab Ann tso tseg. Tib neeg hais tias thaum koj qaug rau kev hlub lawm, yog txoj kev hlub tseem thiab txoj kev hlub tiag, koj tsuas qaug tau ib zaug xwb. Yog li David txiav txim siab muab Ann tso tseg. David thiab Ann zaj dab neeg los xaus li no xwb. Ua tsaug uas nej tseem los koom koom kuv txog tav no thaum pib los txog rau thaum xaus. Mam sib ntsib dua.